hakotoro Bharat Sarkar kubuni kaisa dol sason khaio, Union Government. Hwnkhe state o kwbangma kubuni bodol, regional political party, wngya khe bai India o je sorkar tongo, mo sorkarni dol khai tonglaio. India government bai jotto rajyo jemon kaham khe halok twi rajyoni unnoyon, deshni unnoyon khaima hai, Tripura sorkar bo ADC prosason bai kaham khe legally ja manthai sokai tongmani obono timely rwui chwng kaham khe communication khaino somporko kaham narwgwi ADC ni unnoyon khainani uchit. Ang kha khaio present government song obono kaham khaino borok raijono rwgwi sahajyo sohojogita khaio. Abo romdi tabuk council o kaisa business advisory committee hinwi tongo. Business advisory committee o birodhi dolni je neta, leader of the opposition, bo khoroksa member, tei baki khoroknwi khoroktham ADC ni member tongo. Business advisory committee ni meeting o se bwskangni puila ADC ni odhibeshon ni din tarik khaijaknai. Tabuk chini oro opposition group mane BJP, borok ADC o communication khai letter rok rohor khai, sabono borok leader of opposition khaina nai, amtwi rok tongwi chwng business advisory committee rok khaibai chwng bwskangni odhibeshon no chwng nung hwnwi. Sir, ko state o chini ko BJP IPFT ruling party khai tongo, tei tabuk chini ADC to Tipra Motha. Hwnkhe state, je chini state ni government bai bahai khe kwthalai ba cooperate khe ADC ni hamkrai bai samung tangnai? Naidi, Council Bhavan wngkha Legislative Bhavan, main building hwnkhe ADC ni administrative, prashasanik bhavan. Chwng as a chairman officially executive committee of the ADC, borok bai chwng kunu sitting khaimaya phano communication khai Rajya Sarkar bai ADC prashasan naithok khai kaham halok twiwi communication khai sohojogita khlaiwi ADC ma aguknai. Rajya Sarkar jodi ichhakrito bhabe swshasit jela porishod ni prashason no kaisa bekaida khelani chesta khaikha khai abo uchit wngglak. Ang appeal khainai chairman hisabe present BJP IPFT coalition government kwtal elected executive committee ADC ni je chongjak borokno kaham kheno sohojogita khai manthai soktairok dakti dakti khe timely rwui ADC ni unnoyon khainani wngthung. Emni khe tabuk khora mosom phaisok phaikha, twi kwrwi chwng khobor manwi tongo, bithi barani obab chwng manwi tongo, samung obab wngwi tongo. Mo jorao jahate samung tangna twi ADC rok free hand khe samung tangnani bagwi ADC no Rajya Sarkar rok kaham khe sohojogita, kaham khe sahajyo khainani.